Khe winner select khaini tabuk. Hwnkhe phung kaham haino hai ani monai dera tei ani ama bongsorongo. Khe tini khe posting thangsi maliya kisa mane luma hai rok deha rok sakrok tongo ba. Abo khaino khe tabuk kisa dokan thangwi medicine paina thangwi tongo. Hwnkhe norok bahai tongmani kaham da tongmani sabaidi. Abono tabuk dokan thangwi kisa medicine paigra ta. Sori aram tang mane regular daily posting posting abo mane thangwi ma tong bwla. Abo khe so thangre. Ko omo khe ani hostel lama, yang bwskango ani hostel. Mane agini old ta. Ani oro gana kaisa kaham tong. Me buchi me tang ya se, se kaham ano bai khe tonwi rikha. Kharmai se. Daily nugo ang bono. Da ang thalai gere abono. Siri kwpala se hamya, ei ko, a medicine dokan se bon. Re, abono kwbar thalai sinai ta. Mane, ko din hamya phuru khe hamya. Kwpal bo hamya, lomwi tongo sono medicine rok sono paiya. Mane, miya paiya medicine paikha mano, tamo khe siman. Mane, miya aswk bariya bwla. Khe jebo horo wngkha aphuru khe deha rok sakrok ba. Khe abono. Khe mane aswk horo to sap phaikha ba hachal na tei se. Khe tei se ani dol bo kwrwi kha bo. Ang ta kwpal hamliya na. Oro kisa cha rok wngwi thangsi. Khe tabuk o uncle ni dokan no ta chai rok mano mwtang le miya bo lomwi hwnwi mai se maliya ba. Abono sori teibo dol ta. Khe abono chai rok bo. Bangalore chai best mane wngna nango hai se cha rok tamo sele mane sin der protein rok phano sugo ta. Khe dokan thangmani medicine pai thangmani medicine maliya. Abono tophano cha rok phano nungwi hai khe. Abono tabuk tam sanai. Khe tabuk hostel o thangrai khe kisa sori to srangya nuk tongo. Khe tophano ang uansukha ri rok phano sunyai mane mohai somoyo khe kisa mohai durbol wng tongo khe kisa mane samung rok khai tong nung mane han bisana rogo hano rokoi tong khe teibo se bari ma hingo abono kisa kam rok kisa khaigrai hostel o thangwi kisa ri rok sugrai ta. So abo nai tongni rok kunu boring tangdi abono hostel thangwi tok. Gari ko tabuk sajak thang tongo, ri rok sugrai. Lingma se phanting. Ori to phan se kwrwi. Bai rok kwrwi ba phungo sar nango bai bwswk le phan nangna ba. O thang o sajak. Chumi norok. Si, si, lingma. Thang rai do. Lek suga. Tabuk sat saka ko. Puisa ri rok sugrai. Ma sugrai leng. Kabono. Mane kisa mane durbol phu khe kam khai nango. To ani khe tang male nwng mane emne se durbol kaba. Mane kisa body no abo khai ton nango ta. Pir pir khe kokborok sa pir pir khe ton nango abo. Lek suka. So, naijin rok khase kwrwi. Ri sugrai to. Finally, mane ri sui sui paikha ka tabuk. Mane saka saka se suka ka tabuk twi sunai. Leng suka. Nogo tongkha ba. To suna suna khamu. Mane nijini ama no suri khamu. Omo mane omono somoi mane chwng swrwngan je Jokhon nijini ama bagwi hachal khe tong phuru, mane ama song je, jephuru ani aboro su, mane borok bwswk kosto khe su, abono tini sai mankha, kosto wngkha. So, abono haikhe no, haikhe no swrwngna nangkha life o hai da. Mane step by step jate chwng jokhon nijini ama bai hachal thango, aphuru mane chini bo daityo tong bwle jana nijini jiphano sunani. So, abono. So, please don't miss you, ama, ama ni birmai tong thangkha. Tiger rok ni sui tong thangkha. Sorry, sorry, ama khe ani birno khe mane ama ani birmai so. Mane chol jekhon tongmano. Soi le hamya no ri sui tongo. Aboni ya. Kono tawana ni bwsa kaham ro. So, kono kubai tongo. So, life o kwrwi ja jotono swrwngnani time mano. So, ang uansuk mane ani bo tabuk swrwngna time tangwi hwnmale jokhon do mane nijini paro tong phano mane khaisiya phano wngkha na, nijini amano tokra phano wngkha na. So, tabukno mane realize wngmani time tangwi hwnmale tabuk bo ang bo kaisajak mane nijini ama babani bagwi kaisajak jokhon Tripura ni hachalo phaikha jokhon kaisajak mane bongni bagwi proud, proud samung khainani time abono. So, ama, nwng tabukni ang bo nini bagwi mungsa mungsa kaham khai thanai, jate mane paran borok bo ano ma sana tei bo boni bwsa le mohai wngkha hinwi nwng bo salsa proud wngnai. So, abono ang sana muchungo. Abono tabukni ama nini bwsa nini bagwi ekdom kaham samung kaham khai phainai. Abono kharangkha, kharang sinai bwle ama nini yakni muya rok, mui rok chana muchunga, mikhumu rok joto ta je tabuk Tipra manchukmani chana muchungo je muitu mano ta age phuru mane mohai jorao ama kwsing nok tola ni kaisa wasung tongo aro ni muya rok phaisa rwmani. So khatango ta tam hwnai khatang hwnai ma tong kha ta bwkha o chogwi abono khatang kha. So kisa abono tabuk twi chong chong khe rino suinai thangnai kisa sabuk tongma mar bari thangmano khabar tang phai tol tola thangnai. So direct mane ri supinai mane biruk khai mangra sabuk mar mobile tongo abono direct room o thangwi malai. Hwnkhe lengsuka bokhorok tabuk se mane mairok kwrwi bai khe tei se kisa sori bo hamya khe kam khaikha tok bokhorok sama hing tongkha tabuk khe. Obo ko ri rok mane twi bai suinai lamwi rwbaikha tabuk khe, tabuk khe mane tola sana khe norok nai tongwi kono boring tangdi. Hwnkhe phaini jora ang uansukgo mane kisa kokrok sai ang mane nongno mane motivate khaimano abo hai kokrok kisa sana ang uansukgo. So, phaini jora mohai video nung manai mane motivation hai video rok. So, abono norok khasugwi nai tongnai and kwtal khe subscribe khai di. Abono ri rok lama hi tola thangsinai ta. Abo nai tong. Yang sai sai rok. Abono. Ko kisui tau tola thangwi naisiri ani Joyonto thui tong. E Joyonto, Joyonto, mai chakha. Khari mai se ano tong. Ang si mane ang si kaham khe mai se ko bono mane chara de to ko ekdin. Han 10 taka ni biscuit simi chai hini bo bwswk thang ani dehle kotorma. O naigrai tei srok tongwi bono pairok sarang sako. Room o hapgrai tabuk. Hwnkhe puila to chwng YouTube o thanai, YouTube o thangwi tongdi. YouTube o thangwi ang oro no ang je samani je mane ekta ekta video o mane 1 GB khe net pack wngnai, so o video o rwnai khe mono copy khainai. Tabuk thangwi nai. Norok kisa tongdi. Okay. Khe total abo khe 30 ta comment tongo. Khe pick a winner, khe winner select khaini tabuk. Khe winner wngkha Manosi and Reshmi Official. So, belai belai nono congratulation, nwng wngkha winner, hwnkhe nwng manai. Mane nini jekunu sim, hwnkhe jekunu sim ni 1 GB net pack manai. So, nono hai hai congratulation, Manosi and Reshmi Official. Khe hambai. Khe kwtal kheno subscribe khai di. Abono next video o malainai. So, bye bye.